улонэз-тулысэз, чебер нуналэз данъяса, ми шуиськом: ӟечбуресь, ӟеч адямиос! Ӟечбуресь ваньды, кин яратэ семьязэ, эшъёссэ, инкуазез, ассэ но сюлмо луэмез понна. Умоесь ваньдылы вазиськисько, кин быгатэ шумпотыны мукетъёсызлэн вормонъёсызлы. Туж оскиськом, милемыз ӵапак сыӵеосыз гинэ али учко. Ойдолэ ӵошен шумпотомы милям геройёсмылэн вормонъёссылы. Учкисьёс ярато эктонъя но кырӟанъя «Тюрагай» калык ансамбльлэсь концертъёссэ. Задор, чебер яке лӧйкыт кырӟан калыкмы понна котьку мылкыдэз буйгатонын нырысетӥ интыын. Ӵапак удмурт кырӟанэз но эктонэз яратӥсьёсты котыраз люка та коллектив. Историез солэн туж узыр. Та ансамбль кырӟанъя коллективъёс пӧлысь сцена вылын тужгес кема улӥсез. Кылдӥз со 1935-тӥ арын хорын кырӟаны мылкыд карисьёслэн кичӧлтэмзыя. Быдӟым ож дыръя но, кунмы война бере ӝутӥськон аръёсы но ансамбль ужамысь ӧз дугдылы. Кивалтӥзы коллективен шаерысьтымы крезьгуро удысысь нимо-дано адямиос. Выль омыр вае хоре 1975-тӥ арын Валерий Митрофанов. Солэн тыршеменыз ансамблен кылдэ эктонъя коллектив. Озьы хор нимаськыны кутске эктонъя но кырӟанъя «Тюрагай» калык ансамбль шуыса. Удмурт АССР-лэн кун премиезлэн лауреатэз, эктонъя но кырӟанъя «Тюрагай» калык ансамбльлэн сокем сцена вылын улэмез валэктӥське огшоры. Татчы ветло удмурт культураез вань сюлэменызы гажась артистъёс. Сюлэм капчи, ветлэм потэ, кырӟам потэ, эктэм потэ. Трос ансамбле мон ветлэме потэ вал, но татын туж шулдыр шуизы, танцевальноез вань, мукет ансамбльёсын танцевальноез ӧвӧл, а мынам эктэм но кытын ке потаме потэ. Вот, озьы соин ик ансамбль, ой, «Тюрагаез» быръи мон. Омырез-а, мар-а, татын сыӵе чылкыт лыктӥськод, пыдъёс асьсэос мыно эктыны. Ансамбле удмуртъёс гинэ уг ветло, ӟучъёс но, бигеръёс но. Ирина Шушакова 23 арзэ мылокыдо эктэ. Здесь как-то душевнее, роднее, что ли. И так и на столько лет и осталась здесь. Тани та фотографиын сюан со фольклорын милям вал, мон шудӥсько Вилькен луыса. Вот, первая фотография. Сэре тани татын кырӟасько милям хормы. Тани татын ӧз мон. Сэре татын тани концерт бере тоже мон татын. Тани тае мынам первой пие, 4 арес, наверно, соку вал со. Тэре мынам мукет уже, марым, пиналъёсы будэмын, тоже ветлӥськомы соосын ӵош дэмен. Лилия Исимбаева ансамбле лыктӥз 30 ар талэсь азьло. Ньыль нылпиосыз но будӥзы коллективын. Соослы али туж кельше татын. Эктыны но ми султӥськом ини, кырӟаны но султӥськомы. Кельше соослы. И первой, наверно, всё-таки некытчы кельтыны ке шуыса, син азям мед луозы шуыса вайи вал. И озьы вот султӥмы кырӟаны, эктыны шуэм сямен. Трос поколение воштӥськиз ини ансамбльлэн 80 ар историяяз. Но со улэ но кырӟа, кузьма учкисьёслы шумпотон, оскыса учке азьпала. Ялыке! Туэ оштолэзе «Тюрагай» ансамбль кылдэмез дырысен 80 ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Кызьы мынэ та юбилей ужрадлы дасяськон, кыӵе сюлмаськонъёсын уло али ансамбле ветлӥсьёс, та сярысь вераськон понна туннэ ми студиямы ӧтимы ансамбльлэсь кивалтӥсьсэ Владимир Белыхез. Ӟечбуресь, Владимир Васильевич. Ӟечбуресь, ӟечбуресь, гажано учкисьёс, ӟечбуресь, Светиос. Тӥ родняос ӧвӧл-а? Милемыз вань Белыхъёс ми родняос. Владимир Васильевич. Озьы луэ, о. Берытском юбилей доры. Кызьы дасяськиськоды, кызьы пусйыны малпаськоды 80 ар тырмондэс, Владимир Васильевич? Ну, 80 ар со пичи ӧвӧл ни, ведь туж бадӟым луэ но. Йӧно. Тӥни та «Тюрагай» коллектив кылдэмын 35-тӥ арын, одӥг арлы бадӟымгес луэ, видимо, Италмаслэсь но. Соин ик пусъёно вал кызьы ке но бадӟымгес, паськытгес, чебергес карыса сое но. Кызьы луоз-а, мар-а, шуод, али тани туж секыт, сыӵе иворъёс лыкто, Пермской областьысь но «Тюрагай» лыктыны кулэ вал но. Вот маке автобусмы ӧвӧл, шуэ, тӥяськемын, озьы мадизы. Воткинскысь «Тюрагай» коллектив лыктоз, сэре асьме республикаысь тань коллективъёс люкаськозы ӟечкыланы, соин ик кыӵе ке шумпотон но вань тӥни сыӵе со марымлы, и кыӵе ке куректон но, мар-а, сюлмаськон. Сюлмаськон вань, соиз но луэ бен. Сюлмаськонтэк одӥг шулдыръяськон но уг ортчы. Ну, наверно, со каждый. А тани тӥ палэнэ сетӥськоды нимызъя гинэ-а, мар-а, «Тюрагай» шуыса? Ну, нимызъя гинэ ӧвӧл, ми ветлӥмы асьмеос но соослэн праздниказы, отчы ӧтчазы, одӥг пол гинэ ӧм ни ветлэ Пермской областе. И Воткинске тань тоже ӧтчазы, асьсэ юбилеязы соос, сэре ӵош выступать но карылӥськом, пумиськылӥськом, соин ик и кыӵе ке но, кызьы шуод сое, брат-сестра кадь-а, мар-а луыны выриськод, раз соос тюрагайёс, ми тюрагайёс. Пичи вынъёс. Бен. Бадӟым. Тӥ бадӟымез вынзы, соос пичи вынъёс, тюрагай пиос. Озьыгес луэ, о. Ну вот, мыным туж паймымон, Италмас соиз кун ансамбль, ведь кун возиз, кызьы ке но, кытӥ ке но юрттӥськиз дыр, калык ансамбль, самодеятельный ансамбль сомында возиське. Вот, ну, паймымон, таӵеез ӧвӧл на. Мар вылын, кин вылын, о. Кин вылын, мар вылын меда озьы? Ну, со 35-тӥ аре вордскемын ке, август толэзе, кӧня ужамзэс точно тодыны али уггес луы, о ведь, но со кӧня ке сэре бӧрысь чалмыт улӥз, но Казаньысь консерваториез быдтыса бертэм бераз Митрофанов Валерий Яковлевич тӥни та коллективез опять улӟытӥз. Люказ егитъёсты Ижмаш культура юртэ, и со дырысен, со 75-тӥ арысен тани «Тюрагай» лоба, кырӟа, вера, калыкез шулдыртэ. И со тани 90-тӥ аръёсы куке ваньмыз таркаськиз, шуом, калык ансамбльёс но, калык театръёс но, соку но «Тюрагай» бурдъёссэ ӧз ышты-а, ӧз тӥяськы-а бурдъёсыз? Бурдъёсыз тӥясько гинэ вал но, всё-таки Валерий Яковлевичен ми пуксим, вераським со сярысь, места ӧвӧл ке но репетициос лэсьтыны, давайте утчалом кытчы ке шуыса. Мынӥмы «Металлурге», вераським кивалтӥсьёсын, шуизы, ну, раз сыӵе желаниеды вань, шедьтом, наверно, места, давайте лыктэ, и соос ни отчы инты сётӥзы. Отын кӧня ке ужам но, «Металлург» культура юртэз ведь, это, дворецез тоже марым каризы, сётӥзы тани, нимаз кузё киулэ. Ну да. Отын тоже коллективъёсты ӧжыт. Отын тоже, да, пазязыгес, о. Пазязы коллективъёсты, собере туж секыт ещё улон луиз на. Летний садын но выримы тани, отын кытын ке скорый помощь вал ук, сое ремонтировать каро вал, пыль, лыктӥськом, миськиськом, ползэ азьло, сэре репетировать кариськом, сыӵе учыръёс но вал, сэре библиотекаын но кӧня ке выримы, сэре тани татын, тани «Металлургын» общество глухонемых вал, соослэн клубазы ужамы кӧня ке тоже. Ну и сыӵе секыт улонъёс дыръя но кызьы ке но тӥни та, всё равно возьыны быгатӥм, соиз понна можно шуыны шумпотыны, то, что али «Тюрагайлэсь» куаразэ кылӥськод ке, со всё-таки быремын ӧвӧл, шулдыртэ калыкез, и озьы верам потэ на, что удмурт культураез но искусствоез кызьы ке но быдтоно ӧвӧл, а сое всё-таки поттоно калыке, азьлань нуоно, паськытатоно сое, шулдыртоно. Ну вот, калык вылын, калык мылкыд вылын возисько кадь таӵе коллективъёс. Мон озьы ик шуыны туртско вал, тани ярам, кивалтӥсьёс сюлмасько асьсэлэн со лэсьтэм ужзы медаз быры шуыса. Нош огшоры адями, кырӟаны ветлӥсьёслэн макем мылкыдзы луыны кулэ, тӥледыз но тӥ сьӧры мыныны, шуом, о. Ну, наверно, кызьы шуод, наверно, тӥни та самодеятельный коллективъёсын секытгес ужан, чем профессиональный коллективъёсын. Ведь калык ваньмыз асьсэ ужын ужало на, бен, ведь коньдон поттыны выро, кызьы ке но дунне вылын улоно, кӧтэз тыроно, дӥсяськоно. Но со бере, со секыт уж бере ещё лыктоно. И оло кытчы. Да, эктыны, кырӟаны, кинлэн вань мылкыдыз, вот соос тӥни лыктоно. Соос сьӧры кыӵе ке лекын но, куаретыны но, дӥсьтыны уг лу, ведь соос сыӵе калык жадьса лыктэмын ни, ведь профессиональный коллективъёсын со ещё тон обязан лэсьтыны, со но, давай, озьы лэсьтоно, тазьы лэсьтоно, со тон ужед, со нянед. Бен, ужед, нянед со, а самодеятельный коллективъёсын ещё секытгес ужаны со сярысь. Тӥ нош асьтэос кызьы вуиды? Ну, мон лыктӥ тӥни та коллективе 78-тӥ аре, Валерий Яковлевич Митрофанов ужа вал. Мон лыктӥ. Кырӟаны? Ну, мон кырӟаны ӧтизы, туж кема, куинь-ньыль толэзь ӧтьыса улӥзы. А кытысь синйылтӥллям тӥледыз? Кытысь синйылтӥллям, милям Игра районысь родственникъёсы лыктӥзы ке татчы, соос дышетскыны училищее пыризы. И соос отчы ветлыны кутскизы. Сэре соос верало, тӥни озьы, озьы, пе, со гармошкаен умой шудэ, зол шудэ, сое татчы кароно вал. Давай, Валерий Яковлевич, ӧтём, со ӧте, значит, ну, лыктӥ ке, мынам лыктэмея, мар-а шуод, действительно, люкаськыса, тазьы тӥни пукса, вераськыса, фольклорный блок лэсьтӥмы сыӵе, гармошкаен шудса, калык эктонъёсты, шудонъёсты, сыӵе огазеяса, огазеяса, тӥни сюан пуктӥмы, кыӵе ке фольклорный блок, сэре армие келян пуктӥмы. А вот тани куинь толэзь тӥледыз тэльмыризы, ойдолэ ни, ойдолэ, ой, «Тюрагае» шуса. А ку тӥ валады та коллективтэк улэмды уг лу шуса? Нырысь лыктэмды бере ик, яке всё-таки кӧня ке малпаськыса? Ну, нырысь ик лыктэм бере, конечно, секытгес, наверно, вал, ӧжытак кыӵе ке но, ну, удмурт сямез ведь тодӥськоды, удмуртъёс туж возьдаськисесь, кер потӥсесь, ой, но тоже лыктӥськиз коллективе, но, ай, ну, кырӟан султытӥзы, кырӟан кутскиськод ке ведь, ай, солэсь тодоно, партизэ тодоно кырӟаны, сое уд тодӥськы, кыӵе ке но возьыт потэ, вот, а калык кудӥз кырӟало ини кемалась, соос тодо, тыныд вроде, шуо, вот тазьы кырӟано, озьы кырӟано. Ну, кӧня ке но ар пала, если ветлӥськиз ке, тани собере кыӵе ке но дышиськиз, и кыӵе ке вот аслад семьяд кадь-а, мар-а, тон пырид, тазьы тани ужан нунал ужаськод, ужан нунал пумаз вуэ ке, вот ӝоггес мыноно ини вал отчы. А малы отчы мыноно вал, да, отын шулдыргес, отын кырӟаськод, эктӥськод, маке малпанэд вань ке, тон сое вераськод, давай озьы лэсьтом, давай тазьы лэсьтом, ну. Вот, кыӵе ке но одӥг кадь семья луиз со, паськыт кыӵе ке семья. Нош кытын тӥ ужады, Владимир Васильевич? Мон ужай сыӵе бадӟым секретной организация вал, со нимаське вал «Спецстальконструкция», татын управление гинэ вал, а трест Москваын вал. Отын ужай ныр азьло ик монтажником-высотником луыса, собере дышетски но, ужай но, хоре но ветлӥ, кыӵак соосты басьтыны кызьы ке быгатӥ, мылкыд тырмиз. Ну, наверно, хорын кырӟанъёс ик юрттӥзы, кырӟаськод ке, кыӵе ке егитгес кадь луиськод на, ещё мылкыд умойгес луэ, ещё азьлань мынэм потэ на. И сэре бӧрысь начальником отдела, ну, луыса ужай. Собере начальник «Тюрагая» луиды. Нош али «Тюрагае» кин ветлэ, Владимир Васильевич, со ужасьёс-а, пенсионеръёс-а, егитъёс но вань-а, оло? Ну, вань пересьёсыз но, вань егитъёсыз но, вань пиналъёсыз но, эктӥсьёс, егитъёс, студентъёс, значит, школаын но дышетскисьёсыз ветлӥзы но, туэ тани ӧвӧл пока школаын дышетскисьёсыз, всё-таки экзаменъёс да мар да, там тоже. Ну, а студентъёс соос, видимо, уже более выносливые, мар-а шуод, вань студентъёс. А кытын дышетскись студентъёс? Ну, училищеын тросэз дышетско. Сыре гуртъёсысь лыктэм егитъёс, сельхозакадемиысь ветло, ИжГТУ-ысь ветло. Кытын тӥледыз али адӟыло? Ну, ветлӥськом районъёсын, тани деревняосты концертъёсын. Тани алигес кык арня талэсь азьло потамы Увинский районэ, тоже куинь, одӥг потэмен, одӥг нуналскын куинь концерт сётӥм. Нылгаын сётӥм, Кыйлудын, ещё одӥг деревняын, Ижбюке, по-моему. Тани фольклор коллективъёс асьмелэн трос, со туж умой. Котькуд гуртын сямен аслаз коллективез, и умоесь коллективъёс трос. Вот арлыдыныды сяна, нимыныды сяна, маин висъяське на «Тюрагай» мукет та выллем фольклор коллективъёслэсь, калык коллективъёслэсь? Ну, соизэ кызьы вераны луэ. Наверно, тани «Инвожо» коллектив, «Ӟардон» коллектив вань, значит, «Эшъёс» коллектив вань, удмурт коллективъёс Ижкарын, и «Тюрагай». Со сяна мон уг адӟиськы сыӵе бадӟымесь коллективъёсты, но верано ке, тани «Инвожоын» соос кырӟало, ну, эктын но, выро но, сыӵе эктон номеръёссы ӧвӧл. А всё-таки мукетъёсаз но коллективъёсын но, «Тюрагаез» ми всё-таки лэсьтӥмы озьы, чтобы, кызьы шуод, народный ансамбль песни и танца. Наверно, тӥни соин висъяськиськоды, висъяськиськомгес, да, мукетсянгес аскиськом. Если хор кырӟа, а эктӥсьёс экто, а мукетъёсаз коллективъёсын сыӵе эктӥсьёс ӧвӧл, сэре трос милям тани вокально-хореографической композициос. Тӥни со вокально-хореографической композициос кылдӥзы тоже 79-тӥ, 80-тӥ аръёсы, Италмасысь пенсие потэмын ни вал Андрей Григорьевич Щёчев, артист, народный артист Удмуртской Республики. И со дорамы лыктӥз, и со как раз кыӵак лэсьтӥз со вокально-хореографической эктонъёсты, кырӟанъёсты. И соос татчыозь туннэ нуналозь уло? Соосты ми али но возьыны выриськом, и соосты кырӟаськом, эктӥськом, малы ке шуоно. Вот ведь вокально-хореографической отын и луэ ӧжытак фольклорез но, бен ведь, и сценической. Да. А сыӵе эктонъёсты ке ӧд возьы, ну, тани али кыӵак выль кырӟанъёс пото, выль эктонъёс лэсьто, озьы ведь, ну, милям программаын сыӵе малпанъёс, тани али и то мынэсьтым юалляло, озьы, вроде бы «Тюрагай» обрусеть каре ини шуо, ведь, ну, мон шуисько, наоборот, уг. Ми ведь только удмуртсен кырӟаськом, эктӥськом, удмурт фольклорез возьматӥськом, вокально-хореографической композициосты, но тани кудаз деревняосы мынӥськод ке, ӟуч деревняосы концертэн, конечно, куро ӟуч кырӟанъёсты. Вань сыӵе, возиськом ӟуч кырӟанъёсты, одӥг блок. И сэре соос шуо ини: о, тӥ пе удмурт гинэ шуиськоды, но ӟучен но бен пе быгатӥськоды кырӟан. Озьыен, тӥледыз фольклор ансамбль шуыны уг луы? Фольклор ансамбль тоже шуыны уг луы. Полностью ми фольклор ум возьматӥське. Тани если «Айкай» ужа ке, соослэн ведь фольклор театр, да, фольклор театр. Нош милям всё-таки народный ансамбль песни и танца. Вань выльёсыз но эктонъёс, кырӟанъёс, вань авторскойёсыз. Да, вань вужъёсыз но, но большинство тани вокально-хореографической композициос Андрей Григорьевич Щёчев пуктӥз. Со бордын тупатъяса ужаз балетмейстер луыса Анатолий Уваров. Гожъяськись-ма, мар-а? Сэре ужаз на и тани ещё и Вячеслав Кунгурцев, Кунгурцев ужам бере. Опять Уваров лыктыса ужаз, со кошкиз али но, али Италмасысь егит нылаш ужа, балетмейстером луыса Игошина Наташа. Со тоже тани выль эктонъёс пуктыны выре. Кырӟанъёсты но озьы ик. Озьыен, ваньмыз тӥляд рос-прос, ӧнер. Рос-прос, ваньзэ лэсьтӥськом каллен, дыртытэк, но всё-таки, конечно, специалистъёс кулэ вал, и аккомпаниаторъёс но, шуэм сямен, и уже, кызьы шуод, художественный руководитель но. Ведь мынам сыӵе дышетскеме бадӟым ӧвӧл. Крезьгурлы дышетскемын ӧвӧл. Да. Просто ужамын тӥни со дырысен хорын. Ну, дышетскемды тӥляд улэп школа вал. Да, ужаськиз бадӟымесь артистъёсын, тань Варачевен, Широкихен ужаськиз, ой, соосын кыӵе ке эшласькыса, тупаськыса, и соосын ужан туж капчи вал. И соос кыӵе ке но юртто вал маке-маке карыны. Тӥни озьы гинэ потэмын но. Ну, ӧвӧл пока ни на кин но «Тюрагай» бордын ужась, и соин приходится ужаны. Пенсие потыны вазь на. Ну, тани, малпасько, вазь на, да. Туж чебер пусъелэ юбилейдэс. И малпасько, тӥляд эшшо но мылкыдды ӝуатскоз мукет юбилейозь эшшо но рос-прос ужаны. Туж бадӟым тау лыктэмдылы. Ну, тау, тау тӥледлы, оскем понна, вераськем понна, тау тӥледлы бадӟым сюлмаськемды понна. Азьланьтӥськомы телеадӟытонмес. Кин со кужмо адями? Кужмо адями со, кудӥз ас улонэныз но, ужаменыз синмаськытэ но паймытэ. Инвалидъёс, кудъёсыз султо куасъёс вылэ. Анайёс, кудъёсыз будэто сӧсыр нылпиоссэс вань яратонзэс сётыса. Чапак соос луо кужмо адямиос. Тросэзлы таза адямиослы но дышетскыны луоно милям геройёсмылэсь. Угось соос огзы но ӧз сётске шуг-секытъёслы, ӧз лэзе суй-пыдзэс, вань сюлмынызы но кужмынызы ӝабырскизы улон борды. Нош тани историез басьтоно ке, азьло ӧй вал умой ӟечлыко протезъёс но, тани туала выллем коляскаос но ӧй вал, но со шоры учкытэк, кӧня адямиос вормизы со шугъяськонъёссэс, ӧз палэнске улонлэсь, улӥзы озьы ик таза адямиос сямен. Али возьматоно героймы но вордскем дырысеныз сӧсыр, улэ со Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Анаезлэн яратэмез, аслаз нылашлэн улон борды ӝабыртӥськемез юрттӥз солы улонын но ассэ шедьтыны. Ӟечесь-а, буресь-а, ӟечесь-а, буресь-а, тӥ ми доры лыктӥды шулдыр сюрес кузя. Тӥ ми доры лыктӥды шулдыр сюрес кузя. Гажаса, малпаса, дунъяса, данъяса. Кияса ёросысь Удьяди гуртын быгато но ярато кунооссэс кырӟаса пумитаны. Милемыз но сӥлы каризы. Ӝӧк сьӧрын сюлмысь вераськыса пукыкумы, малы лыктэмме но вунэтӥ, лэся. Быгатэ уго кунооссэ кадырлы карыны кузё кышно Ольга Бехтерева. Тӥ ми куноосса сейчас кошком. Ярам, ойдо. Ярам, ай, мырдэм лыктӥд али. Ярам, лыктӥд али но. Без этого ӧй но лыктысал на тон доры. А, бо. Вот. Кунотэм дырыз ик ӧвӧл. Пырид ке, солэн всё равно кинэ ке но пуке. Хоть пересь, хоть пинал, хоть мӧйыос водыня, хоть пичи, но всё равно со куноя. Маиз вань, всё равно поттоз. Чай пуктоз, маиз ке холодильниказ вань, ваньзэ дась, сыӵе. Молоко до бадӟым сюлэмо до, сюлэмо. Ольга сӧсыр вордӥськиз, киосыз вакчиесь. Куинь чиньыосыз но одӥг кияз гинэ рос-прос люкиськемын ӧвӧл. Но сӧсыр луэмез солы уг люкеты юртъер котыраз но, бакчаяз но ужаны. Нош пужъятэмъёссэ адӟыса осконо ӧвӧл, та чебер сяськаосты Ольга Сергеевна лэсьтӥз шуыса. «Инвожо» ансамбльысьтызы но со кадь капчи эктӥсез ӧвӧл дыр. Ну, со милям самой золэз артисткамы «Инвожоын». Сотэк милям шулдыр ӧвӧл. Эктӥсьмы со самой сыӵе подбадривающий со, эктыку тани со кыӵе ке но чебер куараен со кесяське, шулдыртэ. И вот соин ик ми сое, если уг ке лыкты ке, ми сое весь министрлы сямен весь звонитӥськом, утчаськом, кытчы со ошемын али милям, кутскемын утчан лэзисько али, сестразэ, мынам ай висён усьымтэ, апайдэ чаклан. Телефонзэ ке уг басьты, луэ сыӵе учыръёс но. Пскове мынӥськом, всероссийской Масленицае, а со муӝолэ усем, звонитӥ но, как дасяськиськод-а ни шуса но. Муӝолэ пе уси, йӧро пе муӝолэн, пыдо пе корка кылем. Мо, кызьы со озьы может луыны, шуисько, мон серекъясько ни, ма, маскара ук со, ведь со сыӵе интересно вераз. Ӝӧк кук борды пе кукы шедем но, озьы пе мынам пыдъёсы пе корка пе кыллям. Тӥни сыӵе но. И таре пе мынэме уз луы ни, мынод али, шуи, кытчы тон пырод, мынод. Озьы ик ми сое нуиме Пскове, урлыез чигемын, сумкаез нуллыны кулэ ук. А сумкаез ӝутоно ке, солэн урдлыез то вырӟе ук интыысьтыз. Вот асьмеос сумкаезэ ӝуткаса, озьы ми эктытоно, пичияк допинг сётӥськом вал, чтоб со мед эктон, обезболивающий, чтоб со медаз возь луы эктыкуз. И тӥни озьы ми сое фестивале нуллӥмы. Ольга Сергеевналэн котьку умоесь эшъёсыз вал, соос пӧлын ноку аслэсьтыз суйтэмзэ ӧз шӧдылы. Школае мыныса но серекъясь-ултӥясь ӧй вал. Капчи мылкыдо луэмез понна ик яратӥзы эшъёсыз но, дышетӥсьёсыз но. Туж пичи дыръям ик эшъёсы доры лыкто вал, чужанаймы вал ай милям. Доры лыкто вал, корка трос пыро но, та вуэз юса быдтозы ни, а милям ву нуллонмы оло километр, отысь нуллӥськом вал карнанэн. Какой вал ало дотын китэмез, ужасько, потӥськом ай ву нуллон косэ чужанаймы шуса. Бадӟымгес будэм бере ӧм валала, ӧй вала мон ноку но первой. Ну, кызьы, кутскод дыр ини, тазьы кык киен ик кутӥськом но ужаськом, озьы кулэ ке ужасько вал мон. А дышетскыкум уже валай мон гожъяськыны уг быгатӥськы шуса. Вот школаысен, может, ну, самой но валай, эшъёсы, мон ини первой классэ, эшъёсы кутӥзы ручка, тетрадь, ваньзэ кутӥзы, а мынам кызьы кутом ручкаез, дышетэм но ӧвӧл мон. Анаос но малы ке но дышетӥллям тэ, дышетӥм, чужанай но дышетӥм тэ. Табере кызьы ручка кутом. Антонида Васильевна вал, фамилиязэ вунэтӥ, со мынам анаелэн апаез дорын улэ вал, со Антонида Васильевна, я, со дышетӥ, первый классэз дышетыны лыктэмын у дядя но. И тӥни со классамы первой, первой тӥни озьы. Ярам, пе, Бехтереваез ум косэлэ гожъяськыны, сое, пе, лыдӟиськыса гинэ, пе, валэктытомы ни вроде. Соос мар гожъяло, отын гожъяса, со адӟе дышетӥсь. А мыным кызьы гинэ кулэ. Лыдӟыса гинэ, вроде, лыдӟиськыны синмадӟе бере. И, а мынам то лыдӟиськем мылкыд вал. Азьтэм вал мон. Ай, ну, азьтэм лыдӟиськыны. И тӥни со ог шуи, мон всё равно, Антонида Васильевна, шуисько, марым карем, мынам ручка кутэме потэ шуса. Тӥни озьы классын верай мон первой, и со доразы ӧтем, мынам нэнэ шуиськом ми сое, анаелэсь апайзэ. Нэнэ пыр со вераса лэзем, нэнэ лыктэ но вера: айда, ойдо ми доры, озьы, озьы, дышетӥседлэн адӟиськемез потэ, шуэ, табере мон кышкаса, мынам потэ, мынам, мар ке, может, неправильно лэсьтӥ, ужасько ни. Пичи дыръя кышкано уг дышетӥсьёслэсь. Дышетӥсь но котькинлэсь но, анайлэсь но, атайлэсь но, чужанайлэсь но, котькинлэсь кышкано вал. И тӥни озьы, кызьы ке но уговор кариз дыр, мынӥ мон со доры. Ойдо, пе, ну, со слегка гинэ тӥни сыӵе Антонида Васильевна вал. Ойдо, пе, асьмеос кызьы каром, тӥни тае, пе, рисовать тон тазьы. И асьмеос, пе, ручка но кутыны дышетском, мон уг быгатӥськы шуисько ни. Уг быгатӥськы. Мон уг валаськы китэм, а малы уг быгатӥськы, тоже уг валаськы мон. Уг быгатӥськы шуыны тодӥсько мон тӥни, соизэ тодӥсько али. Уг быгатӥськы мон, шуисько, мар, ручка кутыны. Антонида Васильевна шуэ, тӥни тазьы ручка кутом асьмеос, шуэ. Со ас сямен кутэ, как кызьы кулэ солы, а тӥ кызьы кутӥськоды обычно. А мыным тоже табере, кызьы со по имени, кызьы кутытом мон тае. Таберезэ мон сейчас ручка басьто, листок басьто, и тӥни та ручкаез со кызьы кутод, со уг тоды ук али. Тӥни тазьы, пе, кут но, потэ бере гожъяськемед, шуэ со, тазьы, пе, кут но гожъяськы. А кызьы тазьы гожъяськод бон? Шуг ук, тани. Вот, кызьы тазьы гожъяськыны уг луы тани. Кызьы букваез со озьы но, тазьы но уг луы ни, каллен ук. Табере мон второй классын кутыны кутски, кызьы ке но тӥни тазьыгес кутыны кутски али, первой, тӥни озьыгес карыны кутски. Гижы вискам карыса кутски. Тоже шуг. Собере постарше улэм-улэмъя мынам тӥни тазьы карем потӥз. И мон таберезэ тӥни тазьы гожъяськисько. Тӥни тазьы киме водитель, водила, таиз ручка возё. И тӥни Бех, те, ре, ва. Ольга. Ольга. Тӥни озьы. Бӧрысь Ольга Сергеевналы гожъяськыны дышетскемез туж юрттӥз. Тямыс классэ йылпумъяса, со счетоводлэсь ӧнерзэ басьтэ. Пенсие потытозяз ужа колхозын. Будэтэ кык пиоссэ. Та дырлы Ольга Сергеевналэн куинь внукез но куинь правнукез. Кин тодэ, кыӵе улонэз луысал Ольга Бехтеревалэн, анаез солэсь куштӥськысал ке яке интернатэ ке келясал. А кыӵе мон тодӥсь, шумпотэмын, мынам синкыле потэ, что монэ отчы ӧз келялэ. Монэ анайным будэтӥзы, мон отын ӧй буд ук, мон анае ӧз лэзь монэ. Ӵужанае но валалле. Отчы мыныса, пе, бон мар кароз ини со, кин, пе, учкоз ини сое, шуиз ӵужанае но, мынам сыӵе умой вал. Анае ачим вордӥ бере, ачим виноват, шуиз, со весь. Мон нокытчы уг лэзьы сое, шуиз. Со быдэс улонзэ виноватой лыдӟиз ассэ. Весь мон должна колас со мыным. Мон хотя уже мама стала, мама но луи но, бабушка но луи но, но со весь мыным юрттыны тыртӥз. Со вӧзаз солэн эшшо нылыз одӥгез сузэре улӥ али но, со соизэ но озьы ик дышетӥз ачиз сямен ик. Со весь ачиз лыктэ, ужа кельтэ, со сэре мае уг ни быгаты, жаде, сузэрме лэзе вал. Со быгатоз-а, уз-а но, всё равно соиз со лэзе вал. И озьы ик дышетӥз со. Быдэс ултӥяз, берло сизьым арзэ улӥз со пыдыз чигыса. Ӧз лу ветлэмез, первой одӥгез чигиз, соку ещё ничего вал. Кыктэтӥез чигиз, вообще ветлэмез ӧй луы ни татчы. Соку пичи-пичи лыктэ, мар но со коркась ӵуже, гидкуась ӵуже, и то, соку ужасько потэ ни со, мыным юрттӥськисько потэ вал. А керттӥськыны мынам, всю жизнь керттӥськеме ӧй луы, черсэме ӧй луы, со всю жизнь черсӥз, керттӥз. Берло но али, кыкетӥ пыдыз чигем бере но, пе, со, эн гожтэ часе. Керттӥськиз, синъёссэ келля со, солэн син уг адӟы ни, келля синъёссэ но. Мон шуисько но, мон нош солэсь подбадривать карыны тыршисько ни, чтоб медаз бӧрды. Ой, анай, таӵе чебер керттӥд-а, шуисько. Малы? Одӥг кадь керттӥ кадь, шуэ. Шуисько, анай, таиз пужъё луэ. То-то чебер пужъё ук тӥни та, шуисько. А со синъёс келлям бере, отын татын келлям но, сяська кадь ик со луэм но, сыӵе чебер, шуисько. Ой, бон ярам, озьы пе тыртэ вал но. Ой, простите, пожалуйста. Ольга Бехтеревалэн улонэз, адямиез яратыны быгатэмез сю пол ас дораз берыктӥське. Сое но ярато ӟеч сюлэмо, капчи мылкыдо, вазиськись луэмез понна. Тауе ӟардытозь мон уг кыл, возьмало тынэсьтыд лыктэмдэ. Таӵе суред бере туж вож потэ котыр ласянь таза, суё-пыдо, визьмо адямиослы, кудъёсыз пичи гинэ но шуг-секытъёсын пумиськыса, азьтэмско, шуом, суй-пыдзэс лэзё но чарка пыдэсы выё. Асьсэос но уг уло, мукетъёсызлы но, вӧзысьтызы адямиослы но улыны уг сёто. Нош кӧня анайёс куштӥсько пиналзылэсь, вордске ке со кыӵе ке но секыт висёнэн, кужымзы, лул кужымзы уг тырма, кырыж учкемзылэсь возьдасько-а меда, нош тросэзгес, дыр, шуг-секытъёсты вормыны быгатэмтызылэсь кышкало. Ну, валаны кытӥ-отӥ луэ но, дыр, оло, соосты. Пенси ӧжыт, кӧня уксё эмъюмлы кулэ, кӧня бызьылонэз кулэ, утялтыны кулэ со пиналъёслы. Кытӥ-отӥ валан луэ, дыр. Ну, зэмзэ но, тани Светлана борды итӥськыса, эмъюрттэт пумысен, со анайлэсь улонзэ ӧжыт капчиятон пумысен сюлмаськизы ини Европаын но Америкаын 20-тӥ даурлэн 20-тӥ аръёсаз ик, соку сӧсыръёс асьсэос вазиськизы кивалтэтэ соосты огшоры адямиен, таза адямиен мед лыдъялозы шуыса, соослы но сыӵе ик луонлыкъёс мед сётозы шуыса. Но ма карод, асьмелэн кунмы та ласянь трослы бере кылиз, соин но зэмзэ кышкало, дыр, анайёс со быдӟа, шуом, ныпъет ас вылазы басьтыны. Но соин эшшо но дуногес, куке югдур мукет сямен берытске. Ну, зэм но али, Светлана шонер вераз, беромыса ке но, ведь кунмы берытске ини, сӧсыр адямиос но соослэн шуг-секытъёссы пала, соослы кызьы ке но луонлыкъёс кылдытон понна сюлмаськон шӧдӥське, мед шӧдозы та адямиос асьсэды кулэен, быгатысен мед луозы соос понна луонлыкъёс, тани со ик карын, шуом, ветлыны но, кытчы ке пырыны но, «Доступная среда» программа сярысь верасько. Озьы ик мукет трос ужрадъёс но радъяськыло кадь потэ мыным. Озьы-а со, ӧвӧл-а, тодом туннэ куномылэсь. Ми дорын Галина Федотова, Ижкарын улӥсь анай, но солэн нылыз Кристина. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Умоесь. Ӟечкемесь. Умой, Кристина. Умой. Тӥ зэм но ас вылады ваньзэ шӧдӥськоды, адӟиськоды, макем кун сюлмаське яке уг сюлмаськы сӧсыръёс но соослэн ужпумъёссы сярысь. Мон та сярысь шуысал, дыр, сюлмаське кун тросгес бумага вылын, асьмелэн ваньмыз вань. Со тани доступной средаез но вераськом ке, магазинэ пырыку, зэмзэ пиналэз коляскаен пыртыны луэ. Но со вискын, со магазинэ мынытозь, вуытозь, тротуар вылтӥ, со бордюр вылтӥ, со коляскаен нылпиез куддыръя тазьы пельпум вылэ понӥськод но, поттоно луэ пиналэн, туж ӝужытэсь бордюръёс. Собере со интыен, интыен, о ведь, кытын ке, шуом, сюлмаськон шӧдӥське, шӧдӥське, со, кытын ке но нош вунэтэмын. Транспорт ласянь пуксёнын но тани троллейбусэ пуксьыны уд быгаты, трамвае пуксьыны уд быгаты, яра тани автобусъёс зэмзэ но, автобусъёс вань, соос ласянь туж шумпотоно. Но озьы ик котькудӥз ӧвӧл. Котькудӥз. Автобус лыктэ, учкиськод, мар кариськод, келяськод. Яке возьмаськод эшшо. Мукетаз пыриськод, озьы тани пыриськом автобусын, инты буш, кытын инвалидной коляска сылыны кулэ. Отын туйылӥськемын адями, нокин тыныд инты уз сёты. Тон оло азьлань мынод, оло нош ик берлань потод. Вот асьмелэн культура воспитаниямы но ӧвӧл на, между прочим, учконо ке озьы. Ведь тазьы учкиськод, знак сылэ ни, знак, автобусын знак, инвалидной коляскалы знак. Дышымтэ. Уз сёты. Соин ик кутскиськод ини отын куаретыны. Куаретыны, вераны, кытын сылӥськоды, учкелэ, кин пыриз, учкелэ. Кристиналы кӧня арес? 7 арес. Шуныт киосыд тынад. 7 арес тынад. Тон лыдъяськыны умой быгатӥськод ни? Быгатӥськод-а лыдъяськыны? А букваосты ваньзэ тодмаськод-а? Тодмасько. Тодмасько. Ага. Тӥ нылпи садэ ӧд ветлэ, о ведь, ветлӥды, зэм но вот, тӥ сюлмаськонэныды кызьы ке но ваче ини кельтэмын, яке вань кытчы вазиськыны, кытчы вамыштыны интыос? Вазиськыны инты али, шуом, туж сыӵе ӟеч интернет вань. Интернетын вань группаос, таӵе ӧлексы пиналъёслэн, вань «Асоль», кытын анайёс асьсэос лэсьтӥзы сыӵе группа, та группаысь анайёс ик сюлмасько пиналъёссэс пыд йылазы ӝутыны. Соос сёто, шуом, валэктон, тани таӵе, соку тазьы лыктоз сыӵе специалист, таке лыктэ мукетыз, отын. Татчы Ижкаре. Возьматозы, шуом, кутчанэз, кыӵе кутчан ваёзы. Малы ке шуоно, салонын со дуногес луэ, а куке лыктэ ни заводысь, шуом, кутчан, отын дунтэмгес но луэ басьтыны. Солы нимысьтыз уксё нокин но уг висъя. Солы со висъяське но, кутчан возьматозь, мынам тани басьтӥм вал октябрь толэзе кутчанмы. Ми туннэ туж шумпотыса малпам вал, выль кутчанэн лыктом шуыса, но ӧмгес быгатэ, кутчанмы милям сурыкмемын ни. Пинал ветлэ октябрь толэзьысен. Октябрь толэзьысен пинал ветлэ ньыль пыдъяськыса, солэн со кутчанэз ветлэ нюш кыстӥськыса, это, вылтӥ, шуом ини, и со быре. Со туж чаль быре. Гожъясын вае. Кристина вордӥськем бере кыӵе тӥляд мылкыдды вал кельтыны сое? Кылдылӥз-а куке соку сыӵе малпан? Ноку но, ноку но, кызьы шуо. А визь-кенеш сётӥсьёс вал дыр ук вӧзады? Ӧй вал-а сыӵе дэмласьёсыз? Ну, больницае мынӥськод ке, со, кызьы шуом, сразу косо, так, пинал сыӵе секыт, давайте мыном, шуом, абортэ, косо. Уже а мынам. Сое адӟизы ни, со кытады. Ну, али генетика шаплы лэсьтӥське, генетикаен уже учко, тани 17 арня вал ке нылпилы, мыным уже вал, уже тодмо ни. Ну, мыным шуизы, всё. 17 арняен лэсьтӥсько, мон шуко, уг лэсьтӥськы. Ми, анайёс, гожтӥськом отказной, пиналэн. Марысь мар ке луоно луиз ке, вань, шуом, вань секытлыксэ басьтӥськом выламы, врачъёс виноват ӧвӧл шуыса. Ну, тау Инмарлы, садике ветлӥм, тани ми ветлӥськом кык ар ини, пинал ассэ возьматэ ини, шуом. А собере школа? Школа ласянь, тани, кызьы шуом, кун ик сюлмаське, кун сюлмаське, пиналъёс тросэз таӵеос, на домашнем обучении каро. Одӥг ласянь со туж шумпотымон, пиналэн нокытчы мыноно ӧвӧл, нокыӵе со транспортэз, шуом, шуг-секытэз адӟоно ӧвӧл, но мукет ласянь со луэ, кызьы шонер вераса, изоляция, изоляция. Но ведь вань ук школамы но нимысьтыз тани таӵе ветлыны шугъяськись пиналъёс понна, тодӥсько мон. Вань, но отчы вуытозь пинал туж трос ортчоно луэ врачъёсыз, медосмотръёсыз. Шуом, таӵе секыт пиналъёсыз психиатр гожтэ диагноз: лёгкая умственная отсталость. Сыӵе пиналъёс вылэ со тазьы малпаськод ке, со капчи диагноз кадь, но соос вылын кирос пуктэмын. Малы ке соосыз лёгкая умственная отсталостен соос огшоры школае мыныны уг быгато. Соос мыно коррекционной школае. Нош коррекционной школа нош шуэ: тӥляд пыдды ӧвӧл, милям басьтэммы уг лу, милям ӧвӧл отын лэсьтэмын, шуом, пандусъёс, ӧвӧл лэсьтэмын специальный, шуом, тубатъёс ини, кытӥ ми коляскаен тубыны быгатӥськом. Тани пинал ветлэ 15-тӥ школа-интернатэ, тазьы ми шуыны луоз, милемыз лэзизы ветлыны, но туж бадӟым, шуом, сюлмаськонъёс луизы ке, милемыз шуозы: мынэ гуртады, бертэ. Ми тӥледыз ум тодӥське, ми тӥледыз ум адӟылэ. Нош Кристиналэн потэ пиналъёсын вераськемез, озьы, мон тани пиналъёс пӧлын луэмез потэ. Мар вераме потэ, малы ке шуоно, милям тани али анай лыктӥз, пиналлы 8 арес. Анай шуэ: мон пе 8 ар куспын ӧй быгаты дышетыны пиналме солы, малы али дышетӥз ӝыны ар куспын та садикын. Малы ке шуоно, гуртын нылпи, со анаез адӟе, атаез адӟе. А кыре-буре потыса ини со тани садике ик мыныса, огез эшез, ага, таиз ветлыны дась, быгатэ ук, ай, мынам но потэ. Атаезлэн гожъяськемез луэ. Мон но маке но быгатӥсько. Соос кыстӥсько ог-огзыя. И вот анай но озьы шуэ: мынам пе пинал, мон пе 8 ар пе быгатӥ сётыны, со кӧня татын ӝыны ар куспын сётӥзы. Собере всё-таки дорын анай жалягес дыр-а? Ну, озьыгес. Ну, собере ваньмыз дышетскемын на вал ук, дышетӥсье. Ну, вань нимысьтыз наука, педагогика. Ну, озьы. Тани домашнее обучение со, одӥг шуисько, со туж умой, но мукет ласянь со лёгкой умственной отсталостен ик пиналэз лэзё школа восьмого вида, коррекционная школа восьмого вида мынэ. Со школаын пинал начальной обучениез ортче 9 ар куспын. Вот соиз но малпаськод ке, тани куд-огезлэн пиналъёссы туж визьмо. Ну, анайлы котькыӵе пинал визьмо, о ведь, аслаз со пиналэз котькыӵе визьмо. Мынӥськод ке, учкиськод ке со шоры, со зэмзэ но туж, шуом, сыӵе секыт пиналъёс. Вот одӥг ар куспын, кык ар куспын соос алфавитэз дышето, ведь со мукет анайлэн уг поты отчы, мынам тани аслам но уг поты отчы. Тӥляд нылды букваосты ваньзэ тодӥське ини, шуиськоды. Букваосыз со тодэ, солы тани. Быгатэ. Солы. Кристина, нош тыныд садике ветлыны кельше-а? Кельше. Кельше. Школае мынэмед потэ-а? Да. Ага. Эшъёсыд вань-а? Кин самой, дыр-а? Кин самой яратоно эшед? Кин эшед тынад вань? Кристина, уд вера? Садикын кинэ яратӥськод? Вероника вань, а ну. Вероника заболела. Ага, висьыны усиз. Заболела. Тӥ удмурт сямен но вераськиськоды? Удмурт сямен, удмурт сямен но, ӟуч сямен но. Пиналмес дышетӥськом, малы ке шуоно, мед дышоз, соезлы но, таезлы но, йырызлы но со малпаськыны, шуом. Вераськыны но визьмо но, капчигес луоз. А Кристина ведь одӥг гинэ нылды ӧвӧл тӥляд? Ӧвӧл, мынам куинь пиналэ. Кристина кыкетӥез? Кыкетӥез Кристина, шоретӥез. Иське пичиез но вань на ай, кудӥз сярысь озьы ик трос сюлмаськоно луэ дыр ай? Пичиез сярысь сюлмаськоно уг луэ, малы ке шуоно, со пичиез но, бадӟымез но ас сюлэмзэс, ас мылкыдзэс сёто тазьылы. Соос мынам, шуом, утисьёсы, соос мынам, ачим ӧвӧл ке, нылпиме учко мон тани, пичиезлы 6 арес, но куддыръя магазинэ потоно луэ, одӥгзэ, одӥгназэ уд кельты, со мынам пичиез кылем. Пичиез озьы ик горшоке но пуктыны быгатэ сое, со пуктэ сое. А пичиезлы кӧня? 6 арес. Сиён-юон куре ке, со сое шунтэ, сётэ нылы, шыдэн сюдэ Аделаидамы, ведь. Вот. А сиськыны ачиз уг быгаты? Сиське со ачиз, нылы, со просто этот, со ачиз сиське. Самостоятельный. Тыныд нош коляскаен ветлыны золгес яра яке пыдыныд, Кристин? Пыдыныд. Пыдын умойгес потэ-а? Да. Со кӧня ке ветлыны быгатэ-а, ачиз? Со ветлэ, со ньыль пыдъяськыса ветлэ. Нош, Галина, тани тӥ асьтэос, ну вот, ушъямон но адӟем карымон, со ласянь тӥ уд пукиське дорады, йыгаськиськоды, утчаськиськоды, о ведь, кытын кыӵе луонлыкъёс вань. Нош вань дыр сыӵе анайёс, атайёс но, кудъёсыз вот уг тодо, кытчы вазиськыны. Зэм но, асьтэлы бызьылоно, утчано луэ ваньзэ, яке кун ласянь, вот кыӵе ке отделъёс ласянь ӵекто, верало, возьмато сюрес? Вань соиз но, вань таиз но. Но тросгес, дыр, ас анайёслэсь лыктэ инициатива, шуом ини, анайёс ини. Тани кытын кыӵе садик вань, кытын кыӵе куасъёс, озьы, тани мон али татын пукисько, санаторий-профилакториын, «Голубой вагонын» лыктэмын вылӥ специалистъёс. Лыктэмын Евпаториысь, лыктэмын Челябинскысь «Сакура» центрысь, лыктэмын Казаньысь, ЛФК-ен, массаж, логопед, психолог, иглорефлексотерапевт, собере костюм модели ваемын. Тани костюм модели но шуиськом ке, ведь тани ачим гуртын будэмын, потэмын, со воксё но номыр уг вера. Анайёс тани гуртысь анайёс но сое уг тодо, городын ми тодӥськом ини, со пиналэз пыд йылаз султытон. Лыктэмын озьы ик али Санкт-Петербургысь психиатр-эпилептолог. Али со тани пиналъёсыз учке, мон лэзяй ас тодмоме, со шуиз, мон пӧй воксё паймемын вал. Паймемын малы, Ижкарын кызьы учко пиналэз, и тӥни та лыктэм врач кызьы лыктэ, со воксё мукет. Асьмен татын воксё мукет. Лябгес-а асьмелэн? Асьмен лябгес. Лябгес марлэсь тани, мон шуыны быгатысал, дыр, эпилептологъёс, сыӵе зол эпилептологъёс асьме Ижкарын но, Удмуртиын но ӧвӧл шуыны луоз. Татын зол эпилептолог, татын зол лыктэ невропатолог, эпилептолог. Ну, тани мынам мар эшшо туж но вераме потэ вал, октябрь толэзе лыктоз Турнер институтысь Умнов Дмитрий Валерьевич, со врач-ортопед. Мон тани гуртысь мед кылысалзы монэ, кинлэн пиналъёсыз секыт ветлэ, кинлэн, шуом, пиналэзлы операция лэсьтэмез потэ. Вот лыктоз сыӵе врач, кудӥз сётоз кулэ луись бумага, со гожтоз отчы, вот тани та пиналлы кулэ операция, шуом. Направление. Направление, со направлениен татӥ, Ижкарын бызьылыса ни лэсьтыны луэ квотая. Вот сыӵе направление сётэ, со гожтэ, ребёнок нуждается в операции по квоте. Одӥг юан, мон гинэ уг сётъяськы дыр, оло кин ке малпа но уг сёты со юанэз, пӧсь киянды уг кылдылы-а йыркурдым, вот малы мыным таӵе чидан, таӵе чидано луэ? Ма понна мыным со сётэмын, малы мон ӧй куштӥськы меда? Уг. Ноку но озьы мон пӧсь киянэ, малы ке шуоно, пинал вала анайлэсь, ну, куддыръя луэ, конечно, бӧрдон дыръёсы но туж секыт луэ ке, пинал вала: «Мама, малы бӧрдӥськод?» «Мама, эн бӧрды, мытонэн ук», шуэ со. Пӧсь киян уг лу, хоть кыӵе ке но нылпи со, Инмарен тыныд сётэмын ке шуод, Инмар тодӥз дыр, тон вормод шуыса, тон быгатод, ӝутод та пиналэз, ведь ваньмыз. Али тани Удмуртиын, зэмзэ но, Асольын ик вал, мон учки, 5044-а, мар-а, сӧсыр, ӧлексы пиналъёс. Вот 5000 муртлы со сётэмын ук. И али тани ӵемгес вордӥсько ни ӧлексы пиналъёс. И сэре ведь тодоно ӧвӧл, шуом, тани туннэ пиналэд таза но, ӵуказе пиналэд, шуом, кыӵе югдуре сюроз, малы ке шуоно, али лентае висёнэн но висьылыса туж тросэз ӧлексы луылэмын, таза, мӧйы мурт но, пичи муртъёс но. Оло кызьы но луэ, ведь вордӥськод, ум тодӥське, кызьы. Вот сыӵе анайёслы тӥляд тодонъёсты туж но туж кулэ ни, ну, ведь юрттон. Соин ик шуисько, мон ӵемгес, мед тыршозы контактын, вань, шуисько, Асоль, отын ваньмыз, ваньмыз, мар ортче, кызьы ортче, тани мон ачим но пиналме. Кристина. Мон ачим но пиналме туж, туж яратэ кырӟаны, соин ик ми ветлӥськом Дом культуры «Ижталь». Вот таӵе. Кристина кырӟа? Кристина. Тон кырӟаськод-а? Кристина кырӟа. Кырӟалод, может, милемлы? Я, Кристина. Ойдо, одӥг куплетсэ ми тыныд юрттом. Ойдо ӵошен. Яратоно самой кырӟандэ. Кыӵе кырӟан кырӟаськод? Мамед но юрттоз. Ну, кыӵе кырӟан? Кыӵе кырӟан кырӟалод? Ӵош кырӟалод. Кыӵе кырӟанэз кырӟалод? Верай. Кыӵе кырӟанэз кырӟалод? Буйдаськиськод-а? А тӥ кутске со тӥледлы тӥ сьӧры. Кыӵе кырӟанэз? Кырӟа. А? Белые ромашки. Ум, айда. Асьме. Ойдо, ойдо Пипу куарез кырӟалом. Тодӥськод на Пипу куар? Ойдо, Кристина, ӵош кырӟалом. А? Я, всё. Я, ладно. Ага. Буйдаське со, а ну. Ой, пипу куар, пипу куар но, огазе люкаськем пипу куар. Ой, эшъёсы, эшъёсы но, огазе люкаськем эшъёсы. Ой, эшъёсы, эшъёсы но, огазе люкаськем эшъёсы. Ӟечок. Молодец. Молодец. Вот, ветлӥськом кырӟаны ми тани пиналэн. Но мылкыдызы вань на арганэн шудыны. Ой. Арганэн. Арганэн но вань-а ни? Арганэд вань-а? Ӧвӧл. Садикын вань ук арганмы. Арган милям ныпъет, азямы ныпъет луиськом но, тазьы шудӥськом. А арган сяна кыӵе мечтаед вань на, Кристина? Кыӵе? Мар тынад самой-самой потэ? Мар потэ нылы? Мыным потэ, суреданы. Трамваен школае мынэме шуо. Трамвае пуксё. Пуксьыса. Кошко школае. Трамваен? Ас пӧдыным. Ас пӧдыным шуо. Ас пӧдыным. Ас пӧдыным. Трамвае пуксьыса школае мынэмед потэ, а? Да. Ой. Ну, туж умой малпанэ. Сыӵе сюлмаськись анаед вӧзын, мыным потэ, тынад со малпанэд одно ик быдэсмоз шуыса. Озьы ик мед луоз, я, Кристина? Нылы, озьы ик луоз, шу. Тӥледлы но, Галина, сӥзисько нылдылэн малпанды, тӥляд тыршеменыды, сюлмаськеменыды ӵош. Семьядылэн сыӵе яратыса будэтэмды, учкемды юрттоз одно Кристиналы аслыз бызьылыны. Туж бадӟым тау, Галина. Мон сӥзисько тӥледлы: уте асьтэдыз, уте пиналъёстэс, но ваньмыз умой луоз тӥляд. Озьы луоз, ми оскиськом, пыд йыламы но султом ай, нылы. Школае но мыном ай, арганэн но шудыны дышетском ай, сэре нош ик тӥ доры берыктӥськом арганэн. Туж возьмалом, туж возьмалом, кырӟалом но ӵош, кырӟам потэ. Мынам сӥземе потэ, вань пиналъёслэн таӵе яратӥсь анайёссы мед луозы. Ну, туж шудо тани Кристина, солэн мамаез таӵе яратыса быгатэ, тазьы яратыса будэтыны сое. Сыӵе анай луиз ке вӧзын, ваньмыз шудо луозы пиналъёс. Шумпотымон. Ас понназы аналтэмын, куштэмын ӧвӧл сӧсыр адямиос. Дуннеын синйылто, саклык висъяло, тани календарьын но южтолэзьлэн 21-тӥ нуналаз, кылсярысь, нимысьтыз тодазы ваё Даун синдромен адямиос сярысь. Та адямиослы сӥземын 21-тӥ нуналэз южтолэзьлэн. Та нуналлы сӥзьыса бадӟым яркыт ужрад ортчиз Ижкарын но. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Асьме шаерамы статистикая арлы быдэ ог 20 пала Даун синдромен пиналъёс вордӥсько. Татчыозь таӵе нылпиез будэтӥсь семьяослэн огазеяськонзы элькунамы ӧй вал. Нош туэ уж вырӟиз. Ксения Кровколэн бызьылэменыз кылдэмын «Шундыё дунне» мерлыко огазеяськон. Чтобы объединить родителей, имеющих таких детей, и дать и совместными усилиями, чтобы мы могли интересы своих детей лоббировать в нашей республике. То есть ранняя помощь, дошкольное, школьное образование, трудоустройство детей — это наша конечная цель, что мы хотели бы достичь. Ксениялэн сюлмаськемез валамон, солэн аслаз нылыз Даун синдромен вордӥськиз. Али огазеяськонэ 37 семья пыриське. Ӵошен капчигес пумиськись шуг-секытъёсты палэнтыны. Даун синдромен адямиосты шундыё нылпиос шуо. Берло аръёсы таӵе нылпиосты анайёс интернатъёсы уг ни сёто. Со герӟаськемын калыклэн сӧсыръёс шоры учконэз воштӥськемен. Мынам вераме потэ вал, милям кадь нылпиослэсь адямиос медаз кышкалэ шуыса, соос туж адямиез ярато, соос туж небытэсь, Каждой ӝыт ми узьыны выдыкумы со мынэсьтым каждой чиньыме чупа и шуэ: «Мама, мон кыӵе тонэ яратӥсько». И мынам туж но туж вераме потэ на вал, кинлэн али вордско сыӵе нылпиоссы, медаз куректэ. Ми, конечно, тоже туж но туж Машаелэн вордскемез бере куректӥ, бӧрдӥ, но али мон каждой ӝыт, каждой нунал Инмарлы тау шуисько, что мынам таӵе умой нылы шуса. Шундыё нылпиос таза нылпиос сямен ик котьмае тунсыкъясько. Нош анай-атай дырзэ но, мылкыдзэ но жалятэк сётэ ке пиналзэ дышетонлы, трос вормонъёс басьтыны быгатэ. Учкисько ке, Игорь удмурт кылэз но тодэ ини, а? Ну, мае ке тодэ. Раз Удмуртиын улӥськом бере дак, мае ке тодоно. Ну, солэн не только удмурт кылэз дышетэмез потэ, со англи кылэз но мар ке тодэ ини, эстон кылэз, финн кылэз, мадьяр кылэз, пор кылэз. Солэн вообще сыӵе дышетскем потэ, кызьы ӟуч сямен шуод, способностез вань именно мукет кылъёсты дышетыны. Туж яратэ кырӟаны, эктыны, пыр радио кылске, и кыӵе ке музыка луэ ке дак, пыр со мынэ эктыны. Ну и, естественно, арганэз кылэ ке дак, туж умой со тыпыртон но ӟеч тэтча ни. Даун синдромен вордӥськемъёслы акциез радъясьёс концерт дасязы, пиналъёслы киужъёсъя мастер-классъёс ортчытӥзы. And a song someone sings. Once upon a December. Улон чебер, узыр, паймымон. Сое яратӥськод ке, со но яратонэн ик берыктӥське. Чапак со сярысь веразы туннэ возьматэм геройёсмы но, студие ӧтем куноосмы но. Нош туннэ ми шуиськом тӥледлы ини ӟеч луэ, вылез арня ваёз выль пумиськонъёс, озьыен, арня ортчыса пумиськытозь. Адӟытонмес нош йылпумъялом улонлы сӥзем гимнэн. Озьы ниманы луоз Геннадий Кузнецовлэсь та кырӟанзэ. Ӟеч луэ. Вот этот домик ещё у нас есть. Пеймытысь пуръямы вор пуксьёсын, ӟеч кылъёс верамы огмылы, огмы. Кыдёке лобизы льӧль чебер ӝытъёс, кыдёке кылизы со егит дыръёс. Кыдёке лобизы льӧль чебер ӝытъёс, кыдёке кылизы со егит дыръёс. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла. Ми ӵошен потӥмы кузь сюрес вылэ, ваче ки мынӥмы паськыт улонэ. Шудбурмес утимы огмылэсь огмы, тусбуймес кельтӥмы пиналъёсмылы. Шудбурмес утимы огмылэсь огмы, тусбуймес кельтӥмы пиналъёсмылы. Ой, туж ӝог ортчизы сяськаясь аръёс, улонэ потӥзы вордэм нылпиос. Мар кылдэм адӟимы, мылкыд тырмымон, мар малпам лэсьтӥ Ла.